ci biɛt a. Cɛ rɔ luam cɛ tɔny tëë rim tɔny ci ni tuɔɔk. No. Mɛn ka̱ny lar mal jɛ kua jɛ bɛc lɔ. Dualɛ kɛ ji̱. Dualɛ kɛ. Dualɛ kɛ ji̱. Wala na ca. Kula lɔ ji̱ na cam ko bɛ ram mi cɛ duer. Ɔdɔ duer cɛ duer kɛ jɛ wee duer mi di̱i̱t lɔ. Ci ɣä di na cam. No, luthä kɛ ji̱. Ta̱a̱ cieŋ kɔn, ta̱a̱ cieŋ. Min te lat duer mi ji̱n jɛ nɔ. Amu luɔth ji̱. Jɛn kulɛ ti ko biɛn ɛn ta̱a̱ la cɛ ben kä cɛ ben. Ɛn gɛɛ jɛ ji̱n kɛ dee bä. Ɛ cäŋ dee lam mi di̱i̱t mi tëëdi ci tuɔɔk ɔ. Ci mi dee dual kɛ jɛ. Rik la kɛnɛ tuɔɔk mi tëëk rik mi tuɔɔk ci dee diɛt. Kä ci dee dual kɛ bä kɛ ɛn ran. Ɛn ran ce̱tkɛ ni diaal kɔn ŋi̱ny. Ɛn ran ce̱tkɛ ji̱. Ɛn ɣöö ti kɔn kɛɛl. Cɛ lun ɣöö to deri cu dual kɛ. Rap mi dual ɛ derɛ kula ɣöö ta̱a̱ kɛ ciaŋ mi jiäk wala ta̱a̱ kɛ ciaŋ mi gɔaa. Dee go̱o̱r dee ŋa̱c ɛn mɔ kä ji̱. Ɣöö lo̱k kɛ ji̱ kɛ ta̱a̱ cieŋ mi na thia̱k. Luny cieŋ kɔn te guic ji̱ kuɛ pi̱i̱t i̱ gɔaa. But mi cɛ kä mi jiɛk kɔ lo̱k dee dual kɛ ji̱. Min ci dui̱r. Duer mi puɔl puɔl bä kä thiek. Kui̱c ɛmɔ. Duer nyaal, nyaal ca ɣöö. Ci nyaal ɣöö. Jɛn ci ku thiŋ ni mɔ. Kä nyaal ɣöö ti jiɛdi. Ɛ rɛy bual. Ɛ mi cia lat yɛn jɛ. Cia lat bɛ tuɔɔk. Mi ji̱ ta̱a̱ kɛ dɔ̱ŋ ci ji̱ ram di̱t bä. Nɔ mi ruet nyan ci diaal kɛ dɔ̱ŋ tem cɛ lat. Ta̱a̱ ŋa̱r kɛ tɛ ci ni ruet a jɛ bä ci ni wuni. Nɔ. Ji̱n a cɛ nɔ ji̱n mi ci ji̱n a wut. Dee riɛk bä tuɔɔk, dee riɛk lat. Kɛ ŋi̱ ti la tuɔɔk dee kä nyɛr, nyal mi nyam mi ca ruet ŋu la tuɔɔk kä jɛ. Ku pɛli kä jɛ, kä ji̱n puɔ̱ny dee ŋu bi tuɔɔk kä jɛ. Ɛn jɛn ca kulɛ ŋa̱c ci mandɛ wala ka̱n. Pɛl wä ca ŋäc cie mani jɛn in tɛt tini jɛn kɔ bɛ ben. La cɛ walɛ kɛ cɛ wi̱l wän cɛ tok mi wi̱l jɛ cie mani kɛ kɛn. Ca mi dan ti ca liŋ ko ca ŋa̱c jɛ cɛ jɛn. Tɛ tini kɛ pɛl ti cop bakɛl. Tëëkɛ pɛth cop bakɛl. Tëëkɛ pɛth cop bakɛl. Ɛ jɛn thuɔ̱k. Ɛ lo̱o̱ jɛn ɛmɛ bi ben cäŋ ɛmɛ wanɛ ciɛŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ɛn pɛth bakɛl ɛ tɔ naŋ ɛ kɛɛdi ma jɛn. Ɛn nyam ɛ ci jɛ moc kɛ pɛth bakɛl. Jɛn mɛn te rɛydɛ ci duŋ raar dɔ̱diɛn kɛ ɣöö thilɛ ciek kiɛ nyal mi dee tekɛ pɛth bakɛl. Kä bi rɔ lar i̱ ciɛ thiec ɛ gɔaa guɔy tuɔɔk ɛ thi̱n mëë cɛ bath in duŋdɛ cɛ lat i̱. Tɔ ci kɛn kɔn cop thi̱n ɔn dee kɔ jɛn dee thi̱n yɛn kɔ. Alo bi ci kɔn bi cop thi̱n. Jɛn kɛn dhɔr mɛn kɛn dhɔr mɛn diɛn. Pɛli diɛ diɛn tɛ bi lat ɛ kɛ ji̱n ci kɔn bi cop kɛ tɔ̱tɔ̱ wä dee ji̱ thi̱n. Ɛn mi bak kɛ jɛ kä ji̱ wee jɛ thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dee wä kä jɛ. Kɔ jɛn ji̱ ram di̱n jɛn. Bikä. Dhɔr mɛ. Bikä. Kä cieŋ, cieŋ mɛ jɛn cieŋ na. Wurɛ ji̱n. Bikä kä ji̱n ɔ. I̱ ji̱n to̱o̱ i̱ cɛn dee thik kɛ ŋuani. Kä lat i̱ jɛ to̱o̱ i̱ bikä tëëkɛ mi ŋäc ji̱ kä. Ŋäc ji̱ ɣä. Mi ŋäc jɛ ŋu ciɛ lɛ dɔɔr dee detail ɔ ti ci rɔ la̱a̱t ŋu kɛ ŋu ci rɔ la̱a̱t ŋu ci la̱a̱t. Ba kɛ ŋa̱c ji̱n ɛ nyal ci ruet. Kä ruet di jɛ di. Dɔ̱ŋ a gat raar di nɔ a nuŋ i̱ ji̱ bä. Mi tëë di nɔ. Ti diaal ci kɛn kɔn lat. Kɔ bɛ ben bä yɔr piny kiɛ cikɛ bi yɔr piny. Ɔk ti kiɛn ɔk ti lat tɔ̱ yɔr piny. Ɛn ɛmɛ yɔr a yandä piny. Cäŋ a tarik dee yɔr piny ɛn duni nɔmɔ mi no̱o̱ŋ gua̱a̱m mi ca ŋäc mi ɣöö ji̱ ruet ɛmɔ. Ba kulɛ ŋa̱c bi na no̱o̱ŋ gan ɛn kɔkiɛn. Ɛn ku wi̱i̱du ku jɛ moc kɛ ti ŋuan ti jiäk ti ci kɛn dee la wi̱i̱du. Ɛ ɣöö ca ji̱ ruet ca bä kä ji̱. A bɛ cu jaŋ i̱ go̱o̱r to ci lɛ rɔ. Ɔ ji̱n a gat ɛmɔ. Ɛn mi bä la̱ri cieŋ ɛmɛ mi ti̱i̱ thi̱n ɛ. Ɛn la Ɛn tɛm mi ciɛ ku pa̱a̱l. I̱ ci nyan naath i̱ ci ɣöö ruet kɛ ji̱n ɣöö ji̱n ca ji̱ thi̱n kɛ ji̱n ɣöö nyal yɛ te ni kɛ pɛth bakɛl. Ba kulɛ ŋa̱c ni ji̱n ɛ bi jiɛɛn. Bi wä ni thaar cieŋ ni gua̱a̱th dee bi thi̱n. Wä kut guur buɔk bi kä wä go̱r. Ɛn dhɔrä nɛmɛ jɛ ki tarik thi̱n. Cɛ dee min tuɔɔk ɔ min dee ku la̱r yɛ jiöm ni kɛ. Mi kɛ nɛy ti mɔ bi bini bikɛ thɔr bi go̱r cä ŋa ta̱a̱ ri cä nɛ jɔk. Ben diɛn bä kɛ jiök i̱ bia dhɔriɛn yan thɔŋ. Bikɛ wä kut guur ji̱n bä wä kut guur. Thilɛ kɔn mi dɔ̱diɛn la kɔn. Gɔ̱r du mɛn ti kɔn kɛɛl cɛ thuɔ̱k. Ni ɣöö ti wä ci nɛmɛ bi cäk. I̱ wi̱i̱ go̱r i̱ nyam mi ruëëc kä jɛn a dul kɔr bä ŋot. Ɔ mi dee lat kɛ dämaara ci kɔn thɔɔk wal. Cäŋɛ ta̱a̱ri cäŋɛ ja̱a̱n ɛŋɛ dɔ dɛɛl cɛ bo jɔɔl in ciek nɔ. Ci kɔn thɔɔk. Ɔ ci lar ɣöö nɔ. Ɛ jɛn ɔ dee thil lɔ diɛn lat kɔn. Ruac ɛmɔ wee ci ji̱n dee kuɛn ɔ ko̱ ɣɔk cɛ kɔn dee. Tëë la kuɛn kɛ nyi̱ti cam kɛ ji̱n kɛn diaal. Mäni dee tëë kɔn dee la nööŋ kuak la nööŋ kuak kɛ ti kɔn kɛ. Ji̱n a duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ji̱ kɛ. Ji̱n. Ala ɛn thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱ bä la rin. Ha? Thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱. Ruac mɛ dee wacɛ ni ji̱ ciɛ dee nyal dee jiɛn ji̱ ɔk ti kiɛ. Nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛ ca ka̱m i̱ kul nööŋ dhɔr nɛmɛ. Wala jɛ jɛ i̱ kɛ kɔk. Guɛy thil duɔ̱m di jɛ ko gua̱th dan cien ram di. Thilɛ yaŋ ni ŋa̱th kɛ diɛn lɛ la dɔ̱dɛɛr. Thilɛ. Ɔ ci ku lar nɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn ban buk mi ta̱a̱ guici. Ta̱a̱ rɔ jɛ yiëë cɛ bɛ mac. Ci dee ruac inɛ ka̱a̱c inɛ ka̱ac inɛ ci riet ci lot. Wi̱i̱ la rɔ tëë kɔk ya ka̱mɛ. Cäŋ a dɛl ca ka̱mɛ. Ɛ latdɛ nɔnɔ, latdɛ nɔnɔ. Duŋni ciaŋ ni mɔ mi ci kɛ rut ji̱n ban bäc. Ɛn cä ben kɔn gua̱a̱ kɔn lɔth ji̱ di bi lan ruac ci kɛ ruac mɔnɔ. Ji̱n a wee ji̱ ram di̱i̱t gua̱a̱. Bi jiɛn ko thilɛ duɔ̱ɔ̱ŋ duŋdu. Duŋ guur wala duŋ a thilɛ jiɛn gua̱a̱. Thilɛ gua̱a̱th mi wathin, thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi wathin. Jɛn ciek mɔ bi ti thin ɔ. Biɛ gua̱a̱th kä bi kuɛn ciek mɔ. Kɛ buɔ̱m, kɛ buɔ̱m ku ka lak du ku lɛp kɛ mɔ mi ma. Gua̱a̱th. Ay wël. Ɛ bɛ kɔ wee cori i̱ tëë kɛ gɔ̱kiɛn tekɛ. Cäŋ a dɛn cäŋ a dɔ̱dɛn. Tëë dɔ̱dɛn a cäŋ dhɔk. I̱ dɛn i̱ ɣɔk tëë kɔn tëë can nɔ. Kɔk i̱ kiɛn kiɛn mi nɔŋ ɛn gua̱n dhɔk. Mi a dhɔk. Ma. A kɔn kɛn a gua̱n bi kɛn a gua̱n. Kɔn ca ji̱ kɛ la dhɔk tëë. Cä wi̱cdɛ mi moc ka virus kɛ thok thi̱n.